Zaskia Gotik dijemput depan gang. Percuma cantik kalau masih chatan sama cowok orang. Iya. Hai guys, welcome back to my channel. Di video kali ini aku mau rekomendasikan filter Instagram. Kali ini tuh filternya filter efek suara percuma cantik. Langsung aja di sini kita lihat filternya. Di sini aku udah simpan filternya, jadi langsung bakalan aku kasih contoh aja ke kalian. Dan untuk warna filternya seperti ini. Di sini aku menggunakan foto handphone sebagai contoh. Dan seperti biasa, kalau kalian pengen merekam, kalian tinggal klik aja yang gambar stikernya sampai musik dan tulisannya itu muncul seperti ini. Dan ini dia hasil contoh video dari filternya. Zaskia Gotik dijemput depan gang. Percuma cantik kalau masih chatan sama cowok orang. Iya. Dan untuk filternya sendiri ini tuh dari akun Instagramnya r.aviandi dengan nama filter percuma cantik. Di sini kita lihat selengkapnya dari akun ini. Jadi buat teman-teman yang pengen mendapatkan filternya atau mau cobain filternya, langsung cek aja akun Instagramnya Aviandi. Di sini kalian klik yang gambar stiker, terus scroll aja sampai dapat nama filternya. Jadi nama filternya itu percuma cantik. Dan ini dia filternya. Di sini kalian bisa langsung cobain filter ini atau mau langsung disimpan ke Instastory kalian. Kalau kalian pengen simpan ke Instastory, tinggal klik yang gambar panah ke bawah. Oke guys, mungkin segitu dulu videonya, dan terima kasih udah nonton video saya. Kalau kalian suka sama videonya, jangan lupa tekan tombol like and subscribe juga channel saya. See you the next video. Bye bye.